Borpong sarthi timung arong along se kachelang ahem kim hamamat pangramsu. Nilip MEC constituency ke parlo inglong GP hawar ke द्वारा रातुमाफान के panong pi se kachelang ahem mate sub center ahem ke AAC pen se kachelang ahem kim hamamat piniar ni anta doktor la pen nurse atum ke doji kalisi dowai imuta long lepin lang ahem kim hamamat non puanta ingpu pon pelang arpu ke do atum sai chiklem dam delang labang so hem decoration aphan paman rong lang Monit atum ke so apor madut achipu thekthi Karbi Anglong ke Assam State kado kawe district thongker praphodo Lasong bongpen adang ke thenai a district polote Karbi Anglong district henlo Lapen Karbi Anglong pu Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong pangrumpet pen constituency long inkoira trokdo Lapen development block kreisido Lasong bongpen kaching thora tomon kile dam kijum nai hawar polote Lakhain koira phonilip MEC constituency henlo Lapen nilip aphan ke AAC penta Pining pen ningkan plikep sose pleng tanglo apong tin abatay tin le nili pen ke pahaydun kache toydun MEC ang hoy ke AAC along ser ang hoy kang nidun long abang phophan EMR pu ke pekpon kawe a constituency lo nilip ke ahok ke damtang ningkan pen labang so inglong hawar borpung borlang so taraji ke dwarat atumaphan se kache lang ke joy ke ji aphan pu panong PC choki hola block primary health center ke parlo Borpong sarthi timung arong along se kachelang ahem ihum kim pilo bonta ahem kim det pen piniar ni anta labang so ase kachelang ahem along dowai imu kelong ji kalisi doctor lapen nurse atumaphan malom so anta arji theklong lepin lang rongang bong along se kachelang ahem kim tan idung chibite kang koksi ke so hotke ihin pulang lokso nat ihin dolamara nat lapen ihin anat choki hola BPHC along si kechar chongpen Piaja e pen ke so hut che ponang bom lang pusi hadak arong arat atum ningduk chipipon labang so se kache lang ahem kai ke se kache lang misenji aphan arpu ke nilip MEC pobitra rongpi election aprang ason inglong ke do arat atum aphan che chakpon lo bonta non election hided pen piniar ni anta inglong borpung taraji hawar nangka humri ke bangpu ave pin lang lapen ke AAC CM Dr. Tuliram Ronghang Bokajan LAC MLA Dr. Numal Momin, Medical in Charge EM Lapen, MP Horen Singh Biatum non puanta inglong kedo arat atum aphan chong thui chobai bom jilang maputa rong arat atum aning kiduk pen ning jepon. Limen ke royal santimu. Ada arong men ke? Arong men ke sarthi timu. Morpung area lagi. Sarthi timu. Te labang so sub center hem ke doktor nurse tungwang mawang beda. Non kita tangan ke bang bila. Bang wedi. Komen tu lombel nang ni chini don teng labang so sub center si chilang hem ki kim ke. La bang ke nili ni apor tarik pa nili chini ne kita tuning ane wan ho tu bor chiklu pen mujong yang si cenggo. Kim bang kadi. Kim ke. Te labang so kang puar ni bang ke thik ding tum MLA MEC tungwang mada. La so hem ke ingpu pelang. Ingpu pelang te. Ingpu pelang opening ni lah. Kim chot balang. Kim chot bela. Si komen tu tong opening pun la bang ke ni tumta chini ni dah lo bang. Sarkar sor komen tu tong claim ni lan bel hai. Hai malong pening ang celang pula. Oh, aku pen ho la pulang celang parai paru itu. Damen itu amune bang hospital itu. Nurse tum doktor tum hilandak itip do kiwang theklong lang. Oh, bang we. Itip do bang lang di. Tum la sonku peti pura tum keso celang pang siksa pula. Siksa bang ni tum ke la nang tum chini lo thoi kidam ke bang. La gari motor besta ke me ka be la pen ali la communication besta sa me la person ding hak lo yo atuwar me la posni tum kisu pulu tengte ahut pen ke phan chipon lo ahut pen ke nason bike pin ni pen nason chipon lo tamil la non kan si angpong bang ke gari ahut pen hut bang pajai sab hubita dul hai hello Tenang tum la dak ke sub center hem kim tan no doktor da bang we nurse bang we la bang so hem ta ingpu pe de lo nang tum kisu hut ke si chilang dam kunan dam nang itu ke ihi ke la pucu ke hala la dak block lo tapi dak un e blong te ha dimapur na chiponang ko lo Dek lapu lang lokso. Oh lang lokso ta ha sambil lang so anu. Te lapu na thu bang ke. Puge ha ane lo. Dalamara. Dalamara an kira nang kok lo.
Arni sinang lang ke di Arni keng ben. sina la. Nahok la dam sa. Nahok la dam ta arni La silo. krong thom ke dam ta arni sinang la. Arni sina la. Keng ben tulung te. Keng pen tulung te. Nah kena tuh orang sorot tanah dan kende so satu tar pas karen serda na tutang tuh cuma mande isi kupana. Nili tu makar i gela pulo. Mane kumentu si nurse doktor dak bang homa segi celang. Pubida du ya phan bang ke kar ilo. Setamina puta bang bida bejo. Itu bang akisung ko mane hello. Dipu Press Club along Malong News 24/7 ahin pen pherang kiame ke pha. Pinini phai Great Roxy Theraponic Kansuri hini rank kora ke thom arni Dipu Press Club along Malong News pherang kiame ke pha ponang kok alam the Malong News claim bang Edwinson Hanse technical in charge pen Clarda kalam the kachathan ponalam athe pike. Facebook page pang thek thek the atum Facebook page hack ik data jok Malong News ahem tun pen kama thadam nang ji RC krungalam the nang le roka joksi pini pherang kiame pha ponang kok lopusi chethan pon. Hanse asang ho pherang kia me long pen thi hek pen Malong News apur ki mo chethan pon alam the labang so pherang kia mahang ke pathek pon lake thang thang ni phai hini ning kansuri hini rank ko raisi labang so pherang ke ki ot pon ke YouTube along la pen Facebook page la Sonia sai en ponsi hamphang apartment Clarda ka birta puathe pi en ponsi labang so sai mo claim bom wang bom lo bon tanon isi ning duk me mi alam athe pi bangke Facebook page pang thek thek the bang phunang hek dun ik det pen Meme henono Facebook page along nang ludun chokamat chepa hempu detsi Facebook page pen live pedamlo. Lapen news aban anta re-upload tu pola pusonsi ning hanga link pen nilitum Facebook page account pen lahaya sai nang liklem dun ik data matsi nilitum Malong News ahem tonatum kamatha bidi nang pijut ko kason pe mandetlo. Lasi nilitum Malong News ahem tona phanrata tumke ardo alam chini ne dera potsi pia potsi Malong News atum claim tap ared mala ho puma thadamsi pini pherang kia me phaponsi nilitum ahin pen lam klar piponlo. Lapen nilitum Facebook page account hack ajoini nilitum Dipu police station along joksita FIR pidam etlo pusi pini pherang kia me pen lam the klardak pen than pe klar ponlo. Lapen non nilitum do de sang sesi labang so nilitum account along nangki hack dun det pena jok la soda ke Facebook page abangki inkirik cheklo. Jongsi Facebook page along update theglong bom pusita nilitum Malong News ahem tun pen le update kalilo pu pini klardak pen chethan iklo. Lasi nilitum account inkir check pen jongsi ko pini hamphang aphan hinodak alam mate. Photo tame video tame upload det pusita nilitum Malong News ahem tun aphan nangli tin ikrinon pusi Karbi Anglong arat aphan pini pherang kia me pen pachethang ponlo pusi Malong News ahem tun pen lam the klardak pen chepaklang ponlo. Tangte alang litum pen lam the kaning je arju iksenang. News report Karbi Anglong News Channel. Kedamtang kiri nipai Chris year ni pen. Ini do Malong News 24/7 a Facebook page official Facebook page. Nah hei terlo asal putar si ini nitum lang so pirang ke amai ke pa. Lalu Malong News 24/7 lake kedamtang ini kan surini rai korai si tang nipai hiniar ni si rangso news channel amhan pathek lo rangso news channel amhan pathek pen nitum data re paklang jasmet chatai ni long si paklang lo YouTube la pen Facebook long si rangso data chatai pen nitum raraphan hamphang perman klada ka data pu athi pian la si nitum data paklang bom lo tason si nitum theri nipai crazy suring ko ra thomani bangke isi mingoi mimi la pen project ka son tum chetong lo la bangke Malong News 24/7 Facebook page hala dak nitum suri troxy abat followers doji la pen semet ke la phai bangke 30,000 something asona was time le lo so channel lo so Facebook page lo so Facebook page lo so si kehek nang kehek ma so pathak sing tum pada pen than ko so pisi tum nitum pena nitum iklem kita ma pathak nitum napachini ko si aprang si la pulo nitum dak screenshot amokhan nitum kendo lalo so channel lo kecheng kan kijut kuno si tum nang iklem ma labang nitum alom so pina tum napatang ji lasi lalo nitum so channel nang kehek bang nitum non joy pena theka chilong bang ke lake kunani tangka farman le kumani tum nani pena nang kehek kali puni tum chini pame ati bang lalo labang so channel latum pre-clearance nang ke kecheng si bang gelang tum labang so channel pesolong ada advert icon polong mas nang dulo advert icon nang silang itum tum labang so Malong News channel long pas prang sinang dulo laso pena pisi lang itum labang so channel
apan business manager atum sila bangso pini ownership nang claim lo laso ownership nang claim dia pi abang ke la bangso channel ahem pini Jamir Hasan bang Sabir Ahmed apan si la bangso channel kala so pen business manager po munit bang ke Sabir Ahmed lo la bangso munit si ingke Jamal Hasan apan la bangso channel admin bilo la Sabir Ahmed po bangke la bangso Facebook page along admin cek lang nanti lalu nitung bangso la bangso prank nitung la bangso malong news Facebook page official page bangke bang itu admin do nili do lo nili technical in charge lo editor lo CEO lo laso Karbi Anglong Autonomous Council EM Lumsing Teron Ahempen Karbi Anglong angkang piapan lang tokharni chomangkan apan kachupapon East West Karbi Anglong kedo ansolang doarat anapan ake hai Lumsing Teron EM Karbi Anglong Autonomous Council amethang thorhamsi pherang ke atomatheng no lang tokharni chomkan amethang ahem teki rong piarong non ke bangji ni phai inkoira plipen inkoira troxy thereponing kansurihini rankora ke thom arni un an thek ana karbi jirpo don rabdo an setala bangso lang tokharni chomkan along nang chetong dun labje phansi chopapon lo bangso jai megalong abang putin aphan kido mate chomkan chopar jwalo long le det seta kibang lapen arnamarni hirjume nang hangpidun thapusi pherangke atom ang nopen kachuning ri pedopon lo tangte pherangke pen Karbi Anglong solang do arat do anaphan EM Lumsing Teron pen kachuning ri pen chomkan chopar jwalam the arjuik senang news text report Karbi Anglong news channel Aku Karbi Anglong arat aphan kachuning ri pon Alu bangke ni litum tim Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Longhang Sarafanta ni litum invitation alu ke pale lo lapente non MP MLA Karbi Anglong doan EM atum MEC atum board chairman atum lapendak chini pirsa JRP don rap kadto ke phanta nili chuning ri pon kangtung bang la helo nili hem chomongkan langtuk harnia chomongkan padu bonji la sikat do kabe phanta jong sa city invitation long lelang positame tudang letum na som media karju long pen nang letum nang chetong dun pen nil tuma don arab phan hir dumina pidonji akansi chuni ri pon la